Cun Laimi in kan ngeihchunmi hna doctorate a kan hmuhpiakmi a si i cu lak zong ahcun a hmurka Bawipa nih a hman. Biatak tein Bawipa khamnak biatak tein aupimi a si i kanmah Khrihfabu caah cun a bia kan ei phun te a si. Minung hi kan ordu hi aa dang cio i aa khat mi zong kan um i kanmah Khrihfabu ordu le amah ordu hi aa khat lai tiah zumnak ka ngei. Cucaah cun kan van a ṭha tuk hringhran. Tu caan zongah a hlei in anmah Khrihfabu zong hi Michigan ah hin nu caan pa caan bantukin an pawngkam Laimi Khrihfabu hna nih an bochanmi hna an si. Kanmah nakin a let tampi in a kau deuhmi biakinn Bawipa nih a pek hna. Annih cu kannih cu eka paruk le a cheu lawng si. Annih cu eka 11 dengmang si. Wow ti tu khuaruahhar si. Bawipa nih mah tlukin thluachuah rak pekmi hna si. Kum thong hnih le kum 21 ah annih cu biakinn tlamtling tein Bawipa nih a pek cang hna i tu kum hmai kum ah hin an pay off cang lai. Kannih kan i thok lio ah annih cu an pay off cang i cutluk cun kan hmai ah a kalmi Khrihfabu kan bochanmi hna si. Kanmah he an i hlat deuh ah an um cu kanmah kha kan van chia anmah khan van ṭha. Kanmah kan pawng ah um hna selaw hi Savani te an biakinn nak khin anmah kha kan hmang deuh ding kha si. Tu caan ah hin amah zong nu caan pa caan bakin CBC USA ram chung zongah a kan dirpiakmi si kan sin te a tel kho caah kan i lawm tuk i tu caan ah thawngṭha ngaih ding in an ready maw? Amen. Si ahcun kutbengh nakin Dr. Paul sawm hna usih. Si Bawipa nih Sinei selaw caan ṭha kan petu kan Pathian hmasat bik ah sunparnak upatnak lianngannak vialte co ko seh. Amah nih co dih ko seh. Kei cu zeihmanh ka si lo. Hriamnam sawhsawh menmen ka si. Bawipa nih a kan hman lo ahcun zeihmanh kan si lo. Cu si caah Bawipa lawnglawng kha si. Tu zong ka dir zong Pathian ṭhawnnak le Thiang Thlarau ṭhawnnak in ka dir ngammi a si. Ka minung ah zeihmanh a um lo. Bawipa i ṭha tuk kan i hmu bal lomi a van ka hmuhter. Nannih Khrihfabu cu kan rak theih zongah Pathian nih thluachuah pekmi nan si kan hngalh. Cuika nan senior zong siseh, siakhen zong siseh, anunin siseh, zei poah bochan awk tlak pa can dirhmun a sinak Sia Za Thawng Cin rian kan ṭuanṭi hoi. Mission department ah director sila kei hi assistant director ka si. Nan pastor he zong atu hi kan ṭuanṭi cuahmah si. Cucaah Pathian nih thluachuah an pek hna. Sia Mang Siri, ikan sia bawi siseh, pastor zong kan hawikomh hna kai lawm tuk hringhran a nuam. Piangtharmi pastor, Pathian nih ṭha tein chiti a thuhmi pastor neih hi a sunglawi tuk i thluachuah nan co. Nan chairman si hna seh, upa vialte ka van in hmuh hna, cawn ding lawng te tampi ka nei ve. Keimah nih ka chim nain nan sinah tampi cawn dingmi kha tampi kai lak ṭhaṭhiam. Nihin zong ah tampi kai chan. Thiang Thlarau nih an umpi hna si. Biathiam si lo. Ka zaang tuk. Ni zan in ka zaang. Kan cawnpiak hna zongah Thiang Thlarau rian a ṭuan. Ka chung in a chuakmi ka thei. Cu si caah angki khawt kha kai ruk nain ka thlan tam nain Thlarau rian ṭuan ahcun ka philh dih. A hau lo Thlarau rian ṭuan ah saṭal le vai phoih thulh kha pei ah ka uar ci si lo. Kan nu nih a ka cahmi si lo kha kha. Kan nu hmanh nih ka cah si lo Thiang Thlarau ka kham kho lo. Cucaah tampi cu pasal pawl an lohnak hna si cu. Thiang Thlarau usa pek nain an nupi le te an ṭih deuh hna le deuh kan loh viar si. Kei cu ka pawl kha ka ti kai tim ti lo. Cuci caah zeitluk lin hmanh selaw nan sinah a nuam tuk ar van fa i facang an van cuk bantuk in nan um le keimah hrimhrim kha a buai ka buai lo zan tiang an cawnpiak na ning lo ka dih la lo kha kha tampi tang rih. A biapimi Pathian nih tinhmi tu kha a tak in Khrihfabu kong rianṭuantu ṭha Pathian nih a duhmi zeitluk hmanh i thiam law doctor degree pakul hmanh la law na thiamnak a rak si lo. Na lungput ṭhat lo ahcun zeitik hmanh ah Pathian rianṭuantu ṭha si khawh rak si lo. Mi lungput ṭha timi le nun ningcang timi nun thianghlim kha kei cu ka kalpimi si ka leadership cu management thiam tuk khi a rak si lo. Zeicaah anih a thiam tukmi Pathian nih ko hlei lo, a duherh hna lo, a nawl ngaimi le zumh awk tlak a simi le a nungmi kha a si. Cucu bak a rak si. Lungput ṭhami Khrihfabu zong cu ṭhiamṭhiam a rak si. Cucaah cucu nih kan pemh si ahcun cucu a dammi Khrihfabu, a ṭhangmi Bawipa lawmhmi kan si ko lai. Kanmah cu kan i lawm ngai nain Bawipa lawmh lo a rak fawite. Donald Trump cu kan theih ko nain theih amah nih a kan theih lo bantuk a si. Pathian nih kan theih ngai nain Pathian hngalh lomi si rak fawite. Cucu zum ṭihnung cemmi rak si. Kanmah nih kan i tuah sek kan ti nain Pathian nih hngalhpiak lomi si fawite hoi. Cucaah biapi cem cu kan pa nawl ngaih a si. Amah nawl ngaih, amah duhnak kha rak si. Cucu nihin ah chim ka van duh ni zan he pehtlai in siseh ka van chimmi ka van chim duh. Le keimah te hna na van ka sawm le ka van i lawm tuk ka Pathian cungah kai lawm. Ka chungin hlei thiam si loin keimah rimhrim thla ka cam keimah te hna oh anei ka sawm ve ka pa ka te ka mitthli hna tla. Caah keimah te hna sawm in an sinah rat the ka ti le ka minung sinak kan pakhat man chim ding ka nei lo. Chim awk zong ka nei lo. Chim zong ka chim lai lo. Ka ming sinak ah a um lo. Ka pa Pathian a rianṭuantu ka pa lawnglawng hi sunparnak pe ka duh caah a si. Keimah a um lo. Cucaah nihin ah Jesuh Khrih a rian ka ṭuanpiaktu nan sawm kha si caah kai lawm. Cucaah a ka sawmtu hika ah pastor vialte upa Khrihfabu nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. Le hi bantuk in an ka sawm bantukin ka rat hlan zongah thla ka cammi thlacam piaktu zong nih kal sawh men le vai nuamh men sawh le bat khi emotion cawlcangh menmen in kalmi si loin Thiang Thlarau umpi lamhruainak le cawnpiaknak le a tak in a ka phurhtermi Pathian nih a duhmi taktak hruaitu ṭha sinak le zumh awk tlak sinak kha a ka kentermi le lungput ṭha ruahnak he ṭuan ding kha chim ding in kai phurh bantukin Bawipa zong nih thluachuah an pek i a tak in nan hman lai ca zongah Bawipa sunparnak ka pek i lianngannak vialte ka pek. Cu si caah Bawipa cung le nan cungah kai lawm tuk timi te kha chim ka van duhmi cu si. Sihmanhsehlaw tampi kan chim ahcun a sau tuk lai caah lunglawmhnak he pehtlai in siseh tu cu 12 12 tiang sile saupi chairman nih chim ko a ka ti le sau tuk hi kan uar lo caah ka chim la lo. Laimi nih a sau paohpaoh Pathian ca uarmi kan um ti lo. A tawi chung paoh hi uarmi kan tam tuk cang. Vawlei thil ah cun a sau cu kan uar i zeizong vialte vawlei thil le social ah cun Pathian ah cun a tawi lawng te kan duh cah khan zeiti si paoh ah a tawi ka van i zuam lai i 12 dih ding si ahcun saupi ka nei ko kai dih khawh lo ti si le Bawipa nih a rem ka ti la kei peh rih ko la le cu a va si hnga. Cucu hei si ko selaw. Sini selaw cu vial cu chim ka van duhmi sisi kai lawm cu lawng si lo ka van philh nihin si lai chun ah Kawl sarbit in thawngṭha ka van chim ṭhan lai. Zanlei ah nu bu se kai nuam taktak Pathian bia khat taktak in chim ding ka si. Le cei ko ning Bawipa bia chim ahcun cei ko si ca a dang hmanh ah pei kan cei cu. A herh lo hmanh ah pei kan i cer hro le kan cei cu. Pathian bia ahcun cei ko si ca i teng ko si ca a poi lem lo. Kai teng sila drip nan ka thlaih la le dih ko. Zeiman IV zeiman ka ṭihmi um lo. Pathian bia chim ahcun cei ko si ca kan rian kha si ca kai lawm tuk timi kha chim ka van duhmi cu si. Sene salom tu kum ah tutan ah nan ka sawm bantukin leadership hruaitu sinak he pehtlaih in i cawnpiak si bantukin nen chun zong kha amah he pehtlai in Pathian bia kan i ruah dingmi cu a van si lai. Paul nih a kan cawnpiakmi rianṭuantu ṭha Pathian caah si dingmi ṭha taktak in a kan cawnpiakmi he pehtlai in leadership cawn ah cawnpiak ka rat bantukin atu zong kha chim ka van i timh dingmi cu si. Nen kan i ruah dingmi cu Rom ngan 12 kha si lai. A herh ning kan i ruah te lai i Rom ngan 12 Pathian rian ti si i Pathian nih a rianṭuantu dingah si dingah a duhmi hna cu ti si lai. A rianṭuantu dingmi nih zeitindah Pathian rian hi kan ṭuan lai? Pathian rian hei ti bantukin Pathian rian hi kan ṭuan tikah zei bantukin dah kan ṭuan timi he pehtlai in leadership he pehtlai in hi Rom a ngan 12 hi a kan cawnpiakmi a si. Cucaah khakha nin chun kan i ruahmi thawngṭha bia si lai. Rom hi tlawmpal te kan van chim si ahcun Rom cakuat cu Paul nih a hei ṭial i Paul ka hei ti le Paul ka hei si ve lai nizan ah ka hei chim ve. Zeiti awk ṭha min le i kaih ngai lo i i bun phunphai hi ning cu a zak ngai lai. Paul hi ṭihnung tukmi si le a thiam tukmi intuar bakmi ṭhawnnak in a khatmi van si le ka van i bunh ve lai ka hei lawh lo si la ka ngaithiam te law. Se Peter ti David ti thong chungah a ummi hi tam tuk an um caah hin kha pawl kha kha si ve sual nak hnga lo. Sine selaw Cucu Rom ca cakuat ṭialtu hi Paul a si i kal a duh peng nain a kal kho lomi Khrihfabu a si. Amah nih a thawkmi si lo. Zumtu hna nih an rak thawng. Pentecostal ni i minung 120 holh theih lo Thiang Thlarau in an khah i an chim hnu in Rom mi zong kha an i tel ve i a tlun, an tlun tikah an dirhmi Khrihfabu si dawh si tiah Bible commentary nih cun a cawnpiakmi cu si. Le Paul nih kha Paul kha a theih tikah thong chungin an sining le an nunning vialte kha an chimh tikah a hngalh tikah thong chungin a kuatmi hna a si. Cucaah Paul nih hin a siaherh ngaingaimi kal a duh nain a kal kho lo i ṭha tein va ton nih an sinah mithmuh tein cawnpiak a duh ko nain a cawnpiak khawh lo i a langhlat lawng in ca a kuatmi cakuat a rak si. Cucaah Rom hi a ṭha taktakmi cauk a si i Baibal cathiammi nih cun kan Baibal hi a dihlak te ah hin um hmanh hlah selaw Rom cauk lawng hi um selaw a tling ko tiah theologian nih an ti. Zeicaah sualnak le khamhnak le vancung pennak le ngaihthiamnak le zumhnak in dinnak vialte misual kan sinak, tlanh kan hauhnak, miding kan um lonak le zumhnak thawng lawnglawng miding kan sinak hi Rom cauk lawng ah na kan hrilhfiah caah Rom cauk cu a tling cikcek. Bible cauk dang hi um lam na selaw tlau dih man selaw Rom cakuat lawng nih hin a kan cawnpiak khawh dihmi kan si ti an ti. Cu tluk in a ṭhami a si. Misual kan sinak zei kan si lonak vialte zong Rom cakuat ah Paul a nun i a pemhnak vialte a kan hrilhfiahtu a si. Anih cu thla a sawsawh si lomi pa a si. Damascus hauka ah Pathian Jesuh nih Paul ti a kawhmi pa a si. Ai thlen ning khuaruahharmi pa a rak si. Micheu nih cu kan Bawipa Jesuh Khrist nak hmanh an uar deuhmi an um. Micheu nih an upat deuhmi zong an um ṭhiamṭhiam ti si. Mi uah a rak si. Mi lianngan a rak si. A ṭialtu pa kan theih bantukin Farasi a rak si. Dakṭha pahnih hmanh nih a neimi si dawh si. Milian chung a rami si Tarset khua cu kha lio caan ahcun misi milian umnak a rak si. A biapi in Rom cozah nih a chiahmi an si. Mithiam sang umnak le sianginn ṭhaṭha umnak cu Tarset ah a rak si. Roman citizen a si rih. Milian in a chuakmi a si. Pharisee cu mi sisawh nih ṭuan khawhmi a rak si lo. Paul milian ngan in a chuah caah amah zong kha sianginn Gamaliel sinah Jerusalem ah caminpuai ṭha tein a dih i dak ṭha a lami pa a rak si. Mi uah a si, amah te rai chim, kei cu nawlbia ahcun kaa la timi hna, kei cu ka tlinh cikcek mi ka si, soi awk um bak lomi ka si timi Pharisee pa ai uah thlarmi, rawl ka ul ti ai phuarthlomi, miding mifel ah ai ruatmi pa an si. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrist he an van i ton hnu ahcun miding mifel ka zul kho timi mi uah pa cu ai tong dar cem ah a cang i keimah cu lamkaltu vialte zongah hin a fa cem ka si tinak cu si. Nangmah cu lamkaltu na si lo an ti tikah cun ai hngalh tikah cun lamkaltu hmanh ah hin a fa cem ka si a ti. Cu tluk in uahmi pa cu kan Bawipa Jesuh Khrist ah ton ahcun a tlau dih cekcek ko. Zeitik hmanh ah Pathian cawnpiaktu saya tiah Paul nih ai ti bal lo. Kei cu Pathian sal ka si a ti. Mi cheu tampi cu saya hi kan uar tuk le dawh kan ram ai rawk le Pathian sal timi a rak ṭha cemmi si. Paul cu cu lawng te hman. Cucaah Pathian sal ti khi rak si. Saya tampi kha uar hlah ti Jesuh nih saya pakhat lawng um cucu Thiang Thlarau a si ti. Saya tam tuk an uar le Farasi zong an tlaunak a si. Cucaah Khrihfabu co zongah saya tam tuk kan uar ahcun sal simi kan um lai lo. Rianṭuantu. Pathian nih a kan timhpiakmi cu saya nakin rianṭuantu sal si kha si. Cucu Khrihfabu ah tam deuh paoh cu a dammi, ai lawmmi Khrihfabu, Pathian sunpartertu Khrihfabu si ko lai. Cucu a biapimi si. Cucu Paul nih a si. Mihrem pa, zultu vialte Khrihfa i timi vialte a hremtu pa a si. Cu lehlam ah cun tlangbawi hna sinah cun ṭi le le hmat tiang in lak ai timmi pa, hrem dingah thong a thlami pa a si. A dongh ahcun kan Bawipa Jesuh Khrist thawngṭha aupitu i vawleicung thlengtu pa Thiang Thlarau nih a thlenmi pa a si. Cucu nihin Paul nih Rom cakuat cu Rom mi hna a kuatmi cauk cu a si. Rom a ngan 12 kha ṭha tein Hika Pathian rian he pehtlai in kan ṭuan dingmi vialte zumtu kan si tikah zeitindah Pathian rian hi kan ṭuan lai, Pathian nih a duhmi rianṭuantu sinak ding kha fiang tein a kan cawnpiakmi cauk Rom ngan 12 a si. Kan rel lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan ka zaangfahnak a ngan ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A dot in ka kal la, ka rel thlu la lo i cucu Paul nih a forhfialmi na a si. Pathian nih a kan zaangfahnak nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. Pakhatnak, Pathian rianṭuantu chimi paohpaoh nih cun a nung in pekchanhmi raithawinak kha kan Pa Pathian pek a rak si. Zei khi dah living sacrifice cu si, a nung in pekchanhmi cu si. Paul nih a nung in pekchanhmi bantukin Pathian sinah khan nan nunnak kha i pe u ti kha si. Zumtu vialte zong a kan cahmi a si. A bikin Khrihfabu ah rianṭuantu a si. A nungmi pekchanhnak timi cu zeidah a si? A nung in pekchanhnak timi cu Pathian, nangmah nih na herh ning in ka hmang ko, na nawl si ko seh tiin Pa Pathian kha nawlngaihnak pek dih i mah nawlneihnak um loin kan nunnak vialte kha Pathian kan bawi sinah hei pek kha a nung in pekchanhmi raithawinak cu si. Biakam hlun i raithawinak kha kan pemh khawhnak ding caah, biakam thar kan pemh khawhnak ding caah, kan i pek khawhnak ding caah biakam hlun raithawinak kha pemh a hau ve. Biakam thum, biakam hlun raithawinak cu a thimi raithawinak a rak si. Biakam hlun i raithawimi saṭil paohpaoh cu tlangbawi nih a thiang cem hmun ah a luhpi i cu a luhpi tikah cun thah a hau. A hngawng in thi hika na hleh lai i thi kha tlangbawi nih thi kha a lak lai i biakṭheng a thiang cem hmun ah biakṭheng killi ah khan a theh dih lai. Cucu tlangbawi rian a si. Pathian sinah sual thernak caah tlangbawi nih cun raithawinak a pek i thisen in thlet hnawhmi kha a hau. Cucu thisen i thletmi cu kan Bawi Pathian nih vancung in a hmuh tikah minu mipa sualnak kum khat i voi khat tuahmi cu a cungah khan saṭil cungah khan a sualnak kha a um i Pathian nih cu a sualmi nupa kha a sual kan ngaihthiam a tinak cu si. Cucu biakam hlun raithawinak a si. Biakam hlun raithawinak cu a thi in pekmi raithawinak si hau, thah a hau. Sihmanhsehlaw biakam thar i raithawinak cu a thimi si ti loin Paul nih a nung in raithawinak kha nan pek a hau ti si. Mithi Pathian nih herh lo. A thimi hmanh tlak kan si bal lo. Kannih chung cu a thi hi kan uar tuk le zeiti si paoh ah kan pa i thi le inn chungah kan i chiah peng ti um bal lo. Mithi paohpaoh kan duh lo. Ṭih a nung tuk. An nun lio ahcun ka dawte kan i ti nain kan thih hnu ahcun kan i ṭih tuk. Cucu a rak si. Van lang ta ṭhan ko dawt niang aw zei kan ti hnga, thih hnu zongah kan i ṭah nain zu nih pakhat khat kheng a tauh sual ban ah zammi kan um ṭhiamṭhiam ko. Khakha cu nan hei theih ko la le hei chim thlu lo ahcun cucu kan si. Mithi cu zeihmanh hman tlak a um lo. A thimi cu a thu la le hlonh ding lawng a rak si. Biakam Hlun i raithawinak cu mithi thihnak khi si. A thimi raithawinak a rak si. Cu saṭil cu Pathian sinah pek a rak si, thisen cu. Nina Biakam Thar ah cun Paul nih a kan cawnpiak a nungmi raithawinak bantuk Pathian kha nan nunnak kha hei pe u ti khi si, living sacrifice. Cucu Pathian nih a rian ṭuantu ah kan herhmi cu a si. Khrihfabu zong a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin ai pemi fanu fapa rianṭuantu hi Pathian nih a kan kauhmi cu a si. Nina nungmi raithawinak cu cu si. Bawipa, nangmah nawl si ko seh. Kal na ka tinak paoh ka kal lai i na ka fialmi paoh cu ka tuah la timi hi a nung i pekchanhmi raithawinak cu a rak si. Mah nawl i duh paoh i um khi si lo Pathian rianṭuan cu. Pa Pathian duh ning i rianṭuan a ka si. A kan fialmi paoh ṭuan khi si. Kan Bawipa kan ti nain sal ah kan chiah pengmi cu ni ah kan Pathian a rak si. Kan kaan cun Bawi master a si nain sal ah kan chiah kan Bawipa Jesuh hi. A ngaingai ahcun bawi cu rian fial phung si lo. Rian nih kan fial tuk le pe kan hlacam zong he rian kan fial tuk le re thei tuk ding khi si nain a re thei lo. Zeizong vialte Pathian si caah si le si. Master timi cu owner ti si, a ka neitu ti si. Jesuh Khrist hi an neitu, a ka neitu a rak si. Na zumh bak kan an neitu a si. Cucaah nanmah le nanmah khan an i pai lo tinak a si. Isaiah nih cun a ngan paruk ah cun ahodah Pathian nih ka caah kal lai ti tikah cun Isaiah nih Bawipa keimah ka kal lai ti cucu a nungmi raithawinak cu si. Khrihfabu zongah rianṭuantu ṭha sinak ding cu Bawipa nangmah nih a herh na ti ningin ka ṭuan la ti ka si. Nangmah duh ningin ṭuan a rak si lo. Kanmah duhnak in rianṭuan hi Khrihfabu a rawknak a si. Nangmah duhnak le na rungruahnak le na lungchuakmi in ṭuanmi rak si lo. Na Bawipa lungput le na Bawipa sinak kha i hrawm in a duhnak in rianṭuan khi a rak si Khrihfabu cu. Cucu a biapi bakmi si. A nung in pekchanhmi raithawinak bantuk kha nihin ah a kan hal vemi cu si. Nang teh zeitluk in dah Pathian ca rian ka ṭuan na ti i a nungmi raithawinak bantukin Bawipa ca hin nai pek khawh ve. Van i check ve hnik, van i tuak ve hnik si. Kan huam caan lawngah maw rian hi kan ṭuan sual maw? A kan thim caah maw kan ṭuan? Position dirhmun kan uar caah maw kan ṭuan? Ninain Pathian rian kan ṭuannak hi dirhmun a si lo, reng ruangah a si lo. A sal sinak i hruknak lawnglawng rianṭuantu ṭha si khawhnak rak si. Kan Bawipa Jesuh hi Bawi siangpahrang van ah hin sunparnak a co i Bethlehem pakul zongah a dong lo in vanmi nih thangṭhatmi a thiang ti aumi vancung pennak cu Jesuh uknak a si. Vancung pennak cu phun hnih a um. Vancung ah zungzal amah he umnak ding le chunglei a ummi vancung pennak nan chungah um timi ka si. Kan Pathian Jesuh Khrih ti vancung ah cun uktu a si, siangpahrang a si, a thiang an timi. Hi vawlei ah misual caah a ra, Filipi a ngan pahnih a sal bantukin a ra. Kan Bawipa Jesuh rianṭuan zong bawi bantukin zeitik hmanh a um bal lo. Hi vawlei ah a rat tikah hin uanthlar awk pakhat hmanh ai chim lo. A nawl in thil a tuahmi um lo. Thil ka tuahmi hi ka pa nawl in a si dih a ti. Ka pa hi rai in ka luatter ko, nangmah nawl si ko seh ti ṭhan. Cucu Pathian rianṭuan a rak si. Dena cu kanmah nawl in kan duh paoh rian kan ṭuan, kan lungthawh lo caan poah ah ṭuan, kan duh lomi cu um ko seh kan ti, kan duhmi cu Bawipa nih a rem kan ti. Kan thiam ngai hoi, a rem nemmam lo. Cucu minung kan sinak a si. Kan uarmi paoh a ṭha kan ti lai. Kan duh lomi Baibal si zongah khin kan nih Laimi cu Bawipa nih hna tla la lo ti kan hmang hoi. A va si ruam lo. Mah lungthawh lo a si lo paohpaoh kha Bawipa nih a rem hlah lo ti hmangmi um khawh a rak si hoi. Cucu kan si awk si lo. Pathian kan zumhnak le kan biaknak le kan ṭuannak ah cun kan Bawipa Jesuh kha i cawn peng ding kan si. Kan model cu Jesuh Khrih a si. Amah hrimhrim pei ai pe cu. Vailamtah pei amah cu ai pe cu. Van siangpahrang cu pei tangdornak in a ra cu. Sal bantukin a ra le nangmah khamhnak ding caah a pa nawl ngaih cu thihnak tiang an a zul ti. Min vialte lakah cungnung bik cu pek a si ti. Pathian ca ai pemi nunnak in a nungmi raithawi ai pemi vancung ah hlorh kan si ve te lai. Laksawng tampi kan hmuh lai. Sui le chin Bible chungah panga um. Sui le chin panga chungah hmuh ve ding ai timmi Pathian ca a nung i pekchatmi ai pemi ca rak si. Pumpak ṭhatnak ding le reng uarnak le nihin ah position uarnak le tlaihchannak menmen in ṭuanmi cu sui le chin um te lai lo. Cucu si ko. Jesuh hmai kan dir dih te lai. Paul nih a kan cawnpiakmi ka si. Micheu cu an ningzak lai te. They will be ashamed. John kuat khatnak pahnih ahcun Mirang nih cun they will be ashamed. An ningzak lai te. Micheu cu an ṭuan la nain anmah duh ning an rak ṭuanmi tam tuk lai caah pa duh ning kha si lai lo caah Jesuh hmai ah a lang dih te lai. Nihin ahcun minung thangṭhat uar tukmi kha, minung hmuhnak kawl lengmangmi kha, minung nih kan upatmi a lian kan timi kha vancung pennak le vancung ah milian an si kho lo. Cucu Bible a si. Nihin ah Khrihfabu zongah pulpit i thawngṭha chimmi pastor hi a lianmi kan si te lai lo. Vancung pennak Jesuh hmai dir i a lianmi cu nuhmei thla a cammi innkhaan i khup in thla rak cammi le ek in ek rak tawtmi hi an si te lai. Cucu Pathian Bible a si. Minung tampi kan i palhmi cu rian lianpi le sunparnak le ṭhut le todan hi minung hlorhnak khi si bal lo Pathian ah. Nan ruahning le ka ruahning cu ai khat lo, nan hmuhning le ka hmuhning cu ai khat lo timi si si. Vancung pennak cu cucu a rak si. A niam cem ah zei kan rel lomi Khrihfabu chung zongah cu ṭhiamṭhiam in a si. Zei kan rial lomi Khrihfabu chung zong i vancung pennak ah milian ngan nan si te lai. Atu mithmuh ahcun minung a si la nain Pathian hmai ahcun a si te lai lo. Cucu Bible a si. Cucaah Pathian sinah a nungmi pekchanhnak ai pemi, ai ot lengmangmi, zai loin phun zai loin ka rian chi a si ti a ṭuanmi, Pathian ca ai pemi, a thli tein mi mi hmuh lo zongah rian a ṭuanmi, nena vancung pennak ah milian sui luchin hmu te ding nan si te lai. Kan ruahmi hna aw, necktie in suit te ai phoih lengmang mi, ai ruk lengmang mi pastor kanmah nai kan si kho lo men dong aw. Zei kan rel lomi te dawh vancung pennak si cu. Vancung pennak timi hi cucu dawh rak si. Cucaah nung in pekchanhmi raithawinak bantukin biakam thar ah cun Paul nih a kan cawnpiakmi cu si. Pahnihnak, a rian ah ai pumpemi si hau te pakhatnak pumpek ka rak hau. Pathian rian ṭuan cu pumpek ka rak si. Pumpek kan chim lengmang de nangmah nih ka hmang ko ti kha si ko. Kan pek dih ko nangmah nawl si ko seh ti kha si ko. Kanmah nawl i rian ṭuan kha si lo. Kal a kan ti ahcun kal khi si ko. A neitu pa cu kan pa Pathian ka si caah kanmah nawl in ṭuan khawh rak si lo. Motorka cu ka cawk le atu ah kai mongh le motorka cu kai mongh tikah kan umnak kha sanu kha tla tuk le a kik tukmi si le aya zei kan ti hnga albik ceu ka mong hlah sanu tla tuk le kan nal sual la ti nawl la ka nei lo ka motor nih a neitu pa keimah nawl le herh ning ka mongnak kal ding kha rian a si. Cucu nihin ah Pathian rian ṭuan a rak si. Kanmah nih saya ṭuan phung si lo. A herh ti ning paoh ah kan mongh la. Cucu Pathian nih a duhmi cu si. A duh si le sanu tla seh, thlichia hrang man selaw a poi lo. Kal herhnak paoh i a kan monghtu cu Pathian a si. Cu i kalnak paoh kha rian ṭuantu ṭha si. Cucu kan pemh lawnglawng a si. Din cu a saya kan ṭuan tuk le Pathian zong le mai khah ding si lo mi cheu caah cu. Saya dawh kan ṭuan huam cu Pathian man khi. Cawnpiak kan thiam. Pathian i mai kha si lo a ṭha tuk le si. Biakam hlun ah um selaw nawlbia tangah si hnga le Israel mi bantukin kan thi dih hnga. Velngeihnak tang biakam thar ah vailamtah hnu ah kan um caah kan ngaihthiam peng caah si. Cucaah kan luatnak kha rak si. Israel mi zong Pathian nih thah dih hna. Million million thiset ramcar ah thah dih ro Joshua le Karlek lawng pei a nunter ko cu. Nawl ngai lomi, ai bochan lomi Pathian nih zei rel hlei lo. Cucu biakam hlun a rak si. Biakam hlun cu nawlbia a si. Biakam hlun cu Moses nih nawlbia a pekmi Pathian nih a pekmi nawlbia tangah um si. Nawlbia cu a kan thattu a si. Nawlbia cu a nawl zulh lawngah nunnak pe khotu a si. Sihmanhsehlaw kan dawt tuk i Fapa Jesuh Khrih cu vel timi cu a ra i thihnak cu a tuar. Nihin tiang zongah vel lawngte kan pi kan hei sual tuk nain orhlei kam ah kan Bawipa Jesuh cu a pa orhlei ah a ṭhu i ka pa ngaihthiam ko hna ti a nawl peng le dong aw nangmah le keimah hna kan ngaihthiam peng cu miding mifel cu ho hme kan va si uah thla rawk a um lo dong aw ni te he ṭap hna selaw i kekkuai hna selaw Jesuh ah hin i sual chir peng ding he kan rak si ko ngun khual khual pa bantukin ṭang hi cu mi ni na misual ka si hi ni na thla cam lengmang ne kan ram damnak a si Khrihfabu zong cu ṭhiamṭhiam a si. Miding si tim la si. Pathian hmai ah phuangtu si kha rak si. A rian ah ai pumpemi si a hau. Cohlan awk a tlakmi si tuah u. Pathian nih a rian ṭuantu ṭha duhmi cu cohlan awk a tlakmi si hi a rak duhmi cu si. Micheu Pathian rian kan ṭuan ah cohlan awk tlak lomi kan um kho ve. Biakam Hlun i Pathian sinah raithawimi pekmi saṭil cu hmaneh neimi si lam lo, blameless pekmi a rak si. Biakam Hlun i raithawinak pekmi saṭil cu hma neimi duh lo Pathian nih. Tlangbawi kha a chimhmi cu mit a cawmi le hnakhaw a hmami, a pharmi, a ketin pokmi zeitik hmanh ah Pathian raithawinak ah pek khawh rak si lo. Pathian nih duh lo. Biakam thar zongah cu ṭhiamṭhiam a rianṭuantu Khrihfabu chung zongah pastor in department cio rianṭuantu vialte zong hi hmaneh nei tukmi a kan duh lo. A thiangmi si a kan duh. Pathian caah fihnung rak si. Cucaah kan thianhlim rak hau. Hmaneh tampi neih cu Pathian caah sunparnak co kho lo. Thianhlim a rak hau. Cucaah Pathian nih a cohlanmi saṭil cu a thianghlimmi saṭil a si. Hmaneh ummi si lo. A zoh lai, a ṭha lai, a thiang bak timi kha a put lai i Bawipa Pathian sinah pek a rak si. Biakam Hlun zongah Paul nih a kan cawnpiak ṭhan cucu cohlan awk a tlakmi holy sacrifice a ti. Mirang ah cu a thiangmi pekchanhnak nan pek lai nan pum hi ti. Nina rianṭuantu na thianhlim lo tuk ahcun Pathian nih an hmang la lo. Pathian thluachuah um lo. Thianhlimnak kan timi Laimi nih kan i palhmi sualnak i phun hnih um le in, in hmuh khawhmi sualnak le ai thupmi sualnak in a um. Micheu nih kan hmuh lengmangmi sualnak cu lenglei sualnak hi rak si. Mi hi kan tah lengmang le lenglei in kan tah le hell ah kan thlak tawn hna. Sual ah a herh lomi bia kan ceih le Laimi tluk i biaceih hmangmi zong kan um lo. Kan duh si le vanram kan kaiter thulh hna. Kan duh si le hell ah thlak kan hmang. Pakhat hmanh kan i sainak um lo. Hell kong le vancam cu Bible ah um ko. Biatak ah um. Nawl kan nei lo. Zu a din deuh paohpaoh ah pawl pawl a zei rel lomi paoh ke hell tla phun ah ruah i hi chitan ca thlacam na si ti va ṭah theng zong khi hau lo. An minung sinak an tei lonak si. Misual le mitling lo cem ah kan relmi cu lenglei hmuhnak rak si minung nih cun. Pathian nih kei cu leng si loin chung zohtu ka si ti. Pathian rianṭuantu cu chung he leng he the an rak hau. Leng hi thiang tuk cu Farisi nun a rak si. Pathian a dohmi hna cu Farisi an si i cu lio ah leng nun lawng tein a ummi Farisi an rak si. Mi thangṭhatnak a co duhmi Farisi an si. Saya ti duhmi an rak si. Puan saupi an ei. Lamkam ah an kal, mipi sinah an kal, bazar ah an kal, saya ti an duh. Kan Bawipa Jesuh a thattu an si. Lenglei thiannak cu an i lak ngai nain Jesuh nih a cawnpiakmi hna cu nannih cu a timi hna kha si thlan nan lo thlan cu timbaw si in ai thu le a rang lai a chung cu mithi a um ti. Mi ṭha ngai ahcun nan i rial ko nan thianghlim ngai in zan ah nuhmei inn kal nan hmang ti Jesuh nih Matthai 23 ah. Pathian rianṭuantu cu chung in leng in thian a rak si. Minung tampi cu leng thian kan i tim i chung thian kan i tim lo. Chung in leng a rak mi si. Jesuh nih kha Matthai 23 dihlak te ah Farasi hna, mi depde hna, mi depde hypocrite, mi depde timi cu actor si, tayuk song ti khi si a sullam cu. Actor le minta mintami khi what to an rel le khanu ka pa nawl an cawnmi si anmah an si lo. Cucu mi depde ti si. Ai tahchunhnak. Kheng nan ṭawl tikah Farasi hna kheng nan ṭawl tikah cun a leng lawng maw nan ṭawl a ti. Farasi cu kheng an ṭawl ah a leng lawng ṭawl deuh si. A chungin pei nan ṭawl i a leng cu thian lai cu a ti. Minung tampi cu leng lawng kheng ṭawlmi kan tam tuk. Kan nih chung cu ti hi kan khiar tuk le ka chung kan einak a hnawm ṭawl loin a leng lawng kan kholh timi kan um lo. Cucu a rak si. Cucaah pakan thiannak ding cu leng in ṭawl ta si loin kan eimi a hnawm cem a chung in ṭawl hnu ah leng ṭawl a rak si. Cucaah chung thian hnu in leng thian a rak si. Ka zoh lengmang le cucu a rak si. Kan i palh lengmangmi zumhnak ah hin leng lawng kha kan rak zoh lengmang i minung tampi kan tlaunak a rak si. Chung in rak i thokmi rak si. Khrihfa nun hi leng si loin chung i ai thokmi rak si. Cucu pei rak si cu. Hlan ah kan rak pemh lo i leng nun ah hin kan rak kal tuk. Leng thangṭhat hi kan rak uar tuk. Leng i upat hi kan rak uar tuk i Pathian dawtnak van pemh ahcun kha pawl hi pakpalawng an rak si. A kan thangṭhatmi hna zanlei ah a kan mualphohtu dong an rak si. Ka pem tuk cang ee. Nihin zing ahcun ei kan thangṭhat nain zanlei ahcun ee khapa kha maw an ti lai. Kan Bawipa Jesuh cu a si lo ee. Cucu si Khrihfa nun timi hi amak lo lo na pem deuh dih amak tuk. Ral ṭhat tuk awk zong a rak ṭha lo. Pathian lawng te a rak si. Cucaah nihin ah kan nih cu Pathian nih cohlan awk simi saṭil bantuk sinak ding ahcun chung in i thenh ta i leng thenh kha si. Chung kan i ṭawl ta hau. Kan lungthin thian ta hau. Mithianghlim, mithianghlim, thinlung thiangmi cu Pathian an hmuh lai ti. Amah Jesuh nih Matthai a ngan panga. Milung thiangmi cu Pathian an hmuh lai ti. Pathian hmuh timi cu Pathian cu hmuh khawh si lo. Thlarau si caah si. Hmuh a timi cu kan nunnak ah ai phuanmi kha mi nih an hmuhmi kha Pathian hmuh cu si. Pathian cu hmuh khawh si lo thlarau a si. Nizan ah ka tikah kan Pathian cu thlarau a si. Kan Pathian i a nu maw si a pa ti ka le an ka let kho lo. Kan Pathian i a nu zong si lo, a pa zong si lo. Thlarau cu pa nei lo, nu um lo. Masculine feminine si lo. Pathian cu thlarau a si. Cucaah thianghlimmi a si, amah hrimhrim kha mi thianghlim a si. A thiang a thiang timi au hnawhmi a si vancung ah. Kan Pathian min hi voi thum tiang au lengmang a si. A thiang, a thiang, a thiang. A thiangmi a si. A rianṭuantu cu thianhlim a rak hau. Thianghlim lonak i rianṭuanmi si cu Bawipa hmuhnak a si lo. Cucu a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah kan lungput tin thianter ta rak hau rianṭuantu cu. Zirphet le kan chung i ṭhatlonak le hakkauhnak le zirnaihnak fihnung cemmi rak si sualnak ah. Hakkauh le lihchim te hna kan lungput ṭhalo, mi innchungkhar te hna ṭhat i nuamh khawh lo, i hngilh khawh lo te hna, hawi lei in van si ding i vel lei in cun ai kan i lawm tuk ti chung i rak celh lo. Kan chung in i thenh ta rak hau. Cucu Pathian nih duhmi cu si. Leng cu si lo, chung in thenh a rak si. Chung in leng a ra lai. Pagan zong chung in ṭawl hnu ah leng a thian awk a si. Lenglai lawl ṭawl u law chiau law aho nih dah hman lai? A hmangtu ding an um lo. Hlonh si lai. Nin zong kan Pathian sin rian kan ṭuannak zong ah chung in thian a hau. Kan lungput kan ruahnak in thian ta rak hau. Cun leng ah lang seh. Kan holhmi hi vel hlei si lengmang hlah seh. Pathian ca hin a ṭha tuk le si. A kan theih tuk hoi lo mu. Amah nih cun thinlung vialte kha a theih i kan ka kan chimmi si lo ahcun a poi ngaingaimi cu si. Cucaah chungin thianghlimmi kan si awk a si. Leng in kan thian lai, chungin leng a kalmi a rak si. Cucu Pathian rianṭuantu ṭha, Pathian nih a duhmi a rianṭuantu ah siter a duhmi cu cu bantuk Khrihfabu ah tammi paoh kan si ahcun, kan tam a si ahcun, a dammi Khrihfa, Bawipa a lawmhtertu Khrihfabu a si lai. Thluachuah a co chin lengmangtu, tefa zong a biakam bantuk in thluachuah pek chin lengmang nak ah a zun chin lengmangtu Khrihfabu kan si lai. Cucu a rak si ko. Cucaah Paul khi a pem tuk le anih cu a nunnak vialte Bawipa ca ai pe cang. A nungmi raithawi bantukin le thianghlimnak in ai pe dih. Soi awk um ṭhaṭhiam lo. Khuaruahhar pa rak si. Pathian ca ai pe lalaw cucu nihin ah Paul nih Rom zumtu hna zong kha rianṭuantu ṭha si ding ve ah a cawnpiakmi hna cu si. A biapi taktakmi Khrihfa kan nunnak ah hi Baibal cacang hi si a rianṭuantu ca a biapi bak in a biapimi si awk a simi Pathian rianṭuantu nih a ngaih dingmi le si awk kha kan cawnpiakmi cu a rak si. Cucu a biapi bakmi kan si kan tuah ahcun kan si ahcun a kan cawnpiak bantukin kan zulh ahcun Pathian nih a thluachuah rianṭuantu ṭha Pathian sunpartertu lianngantertu kan si lengmang ko lai. Kan si chin lengmang lai. Cucu nihin ah a kan cawnpiakmi si. Pahnihnak 11 le 46 si ne seh 12 tiang. Siapa na thawngṭha chim cu khoika zawn te hla thazaang ka chimmi ah nai lak tuk tiah siapa nih hal i pakhat pa a donghnak ah na ti an thazaang kai lak cem a ti le a donghnak ah ka van timi an thazaang lak dingmi cu nan um lem lo nan nih cu kan zoh hna le thlarau mit in kan hmuh hna le kai lawm ngai nan um lo ka nolh rih ko la minute 15 ka nei ka van pe la atu cu Rom a ngan 12 le a hme pakhat lawng ka dih pahnihnak ka van pe lai i Rom bai ah cun kan van co ah cun kan kal la le pakhat lawng ka kal rih. Pahnihnak, hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Paul nih hi vawlei kal ning kal ve lengmang ti hlah u ti si. Reform, transform i tuah u ti si ko. Hi vawlei kal ning in kal ve lengmang ti hlah u ti si. Zumtu vialte zong hi vawlei kal ning kal ding kha a kan siang ti lo Pathian nih. Jesuh Khrist nih a kan tlaih a kan tlanhnak hi hi vawlei kal ning in kal ding in tlanh kan si ti lo. Kannih cu vancung pennak a lutmi kan si. Nannih cu vanmi nan si ti. Van thil lawnglawng kha tlaihchan ding le van a nawl cawngtu lawng khi kan si cang. Hi vawlei khi kan si lo. Vawlei tam tuk i kan cawn ahcun nun kan cawn ahcun Khrihfa ram hi ai rawknak cu si. Kannih cu hi lei rammi kan si lo kan ti caah a si. Vanmi nan si kan ti. Van sunparnak a comi kan si. Vancung minung kan si. Zungzal in Pathian sinah um ding kan si cang. Hawi dang he kan i lo ti lo. Separated people ai ṭhenmi mibu kan si cang. Kawhchuahmi mibu kan si Khrihfabu cu. Hi vawlei in a dang tein kawhchuahmi mibu cu Khrihfabu ti cu si. Ecclesia, to call out of assembly. Khrihfabu cu kawhchuahmi mibu si. A dang tein vawlei mi hna sinin a kan kawhchuahmi mibu kan si. An nawl cawn ding kan nei lo. Khrihfami nih kan i cawn dingmi cu kan Bawipa Jesuh nawl lawnglawng he rak si. Vancung nunnak lawng he rak si. Hi vawlei ah um lo. Cucaah Paul nih a cawnpiakmi hi vawlei kal ning kha si. Hi vawlei kal ning cu zei? Hi vawlei kal ning cu hruk ei fenh ei zong he ai tel dih. Kan fenh ei kan hruk ei zong hi vawlei kal ning in cawn ding kan si lo. Kan nau le te zong cawn ding a si lo. Pathian mi nih kan i cawn ding si lo. Kan i hruk ei ding he ningcang tein hruk ding si hau. Vancung pennak minung bantuk le vanmi bantuk le zoh a tlakmi sinak kan i hruk a hau. Mi cheu cu zei an rel lo Mirang chat ah sau tuk rak um le kum thum chung Mirang chat ah missionary an ka lak caah a chel caan ah bawngbi tawi nain Khrihfa upa thawhlawm an khawl le support siat nain Hla hi i sak chinchap le ka hmai a van ka kawl cu thawhlawm pek hmanh ka huam lo. Amah caah cun a poi lo ti nain voikhat cu kan i tong le tikha in a khawl tikah thazaang na ka der ter tuk le hi cu ṭha ti lo. Oh, a si kho ti lo kha. Bawngbi tawi tiang den support siat nai khawl cu ai ning lo. Ka ti sual le e na lo cang he te ka ti cu. Zeicaah lenglei pei na zoh tuk hi ka ti. Pathian nih chunglei zoh ko ka ti cu. A si lo ti khan cun chung he leng he pei si hau cu. Pakhat lawng pei nan kawl cah nan tlau cu. Chung he leng peng si lai. Khrihfa nun timi cu tunai ka chimmi chung in leng a rami si ka ti. Cucaah si lo ka ti. Ka rel. Khrihfa upa bak si. Cucu nihin zongah tampi chuak cang. Kannih cu kan si awk si lo. Ningcang tein nun a rak si. Pianthar hi ningcang tein thar si cu. Hrin ṭhannak hi vancung pennak hi molmok in um si lo. Bible hi zoh hmanh u. Vancung pennak hi molmok nun si lo. Ningcang tein nun a si. Pathian i ningcang tein khua sami Pathian a si. Discipline, sikan neimi Pathian a si. Ningcang tein thil a ser dih. Nga ser i ti ah um ding in a ser. Thingkung vialte vulei ah um ding in a ser. Thlapa cu zan ah ceu ding ah, nika cu chun ah ceu ding, arfi ningcang tein a sermi si. Minung zong hi ningcang tein a sermi si, ṭhut ding in si. Duh paoh um ding a ser lo. Pathian fale te zong hi duh paoh um si lo. Ningcang tein nun a rak si. Thiam a rak si. Cucaah micheu tampi kan i rawknak a si. Ningcang te kan thiam lo caah a si. Cucu a biapimi si. Hrukoih lawng si lo, biachim holh rel zong cu ṭhiam mi vulei cung ming bantukin kan chim awk rak si lo. Kan holh zong mi cheu cu ngaih awk khi ṭha lomi kan tam tuk. A chuakmi theitlai ṭha si bal lo. Mi hi zeitluk in la ka den la ti phun ro lai chimmi kan um hoi. Van khen pah, van zio pah lo ahcun rawl ei ka thaw lo ding in kan um hoi. Kan holh kan rel zong hi hi vawlei mi hna bantuk kan si awk si lo. Ngaih nuammi si rak hau. Ngaih nuammi si hau. Mi ca sakmi si rak hau. Bia kan chimmi zong hi. Hi vawlei mi thamtam cu an i den an i tu, bia fakfak an i chim, bia ṭhalo an i chim, i tawng si ca an ti. Kannih Khrihfa nun cu Paul le kan cawnpiakmi cu si lo, tangdor nun le ngaih nuammi lawng te si awk a si. Khrihfabu zongah meeting tuah zongah hlammi si u. Nizan ah ka chim bal lo. Meeting tuah ahcun ei nukuk nu cu a rat lo ahcun kan meeting hi a tawi tuk le amah um lo le kan dam ngai ti te hna cu a poi tukmi si cu. Nukuk nu um lo le kan meeting hi a nuam ti lo e. A thinsaunak le a bia thlum he amah tel ah dong kan meeting hi a tluang le a nuam tuk cu timi dawh i timh ding si cu. Meeting na amah nangmah a um lo caah hin a tawi le kan tluang tuk amah um lo ti ceihmi si ka ṭih cemmi si. Poi taktak mi si ka ṭih tuk. Cucu Khrihfa nun si lo. Cucaah Khrihfa nun timi cu thlarau thami timi cu Galati a ngan panga thlarau theitlai pakua pei si ko cu. Pianthar timi le thlarau theitlai le Pathian minung thlarau minung ti cu leng nun in si loin thlarau chung i a tlaimi thlaici kan co i kan zumhnak in a tumi kha a van keu i thlarau thei a tlaimi kha thlarau minung ti cu si. Au le view khi rak si lo. Cucu rak si. Cucaah kan holh rel zong kha biapi ngaimi a si. Sikcah lengmang te hna zong kha hmaanmi si lo. Kan holh hi ngaih nuam seh. Hi vawlei kal ning bantuk kan si awk si lo. Pathumnak, hi vawlei kal ning cu mah zawn ruah lawng a rak si. Mah zawn ruahnak lawng te kha hi vawlei kal nung a si. Pathian minung hna nih cun mah zawn lawng te si lo. Kan Pathian cu amah zawn kha i ruat si lo, a fapa thlah lai lo. Kan zate in hmel ah kal ding kan si. Kan ni i vawlei mi kan si ti lo caah zawnruahnak neimi kan si hau. Lungput ṭhalo hi vawlei kal ning a rak si. Nahchuahnak khah te na hi hi vawlei kal ning a si. Mi innchungkhar an si ṭha i an van tlamtling i an tefa le an busy det hna si i i nuamh te lo te hna hi zumtu nun ah fihnung cemmi si Pathian ca. Nizan zong ka chimmi kha si ko. Bom dit zong khua pakhat ta cu ṭhiamṭhiam si ko. Siamang hi rak chimmi kha si. A innpa nih vom a kah le vom nih zuar ding ai thawh le Halkha paipe rai bei le tikal 50 rong a si ti si le Thangceu sinah Halkha mirum sinah thong 60 rong mu ding si ti Vamkham tlang a kai ah paiper phurpa paiper nih a hriah le a vom hnit cu a kek le a van tlung le zan khuadei a rak i hngilh bal lo le a kah i vom hnit a neih mi lio ahcun ka kawi zeitin le na van tlun ti le e vom hnit cu zuar ding ka kal le Vankham tlang ah ka paiper Ka phurhnak i vei nih khan a harmi nih hriah le a kek le ka van lawi ti hnu ah a inn pa cu thu tak in ai hngilh kho ti si ti si. Cu dawh kan lungput si khawh cu minung cu mak tuk cu Pathian caah fihnung tuk. Hi bantuk lungput cu hi vawlei mi hna lungput a rak si. Zuamcawhnak le hnahchuahnak khatnak cu zumtu nunnak ah a ummi si lo. Cucun vawlei kal ning a rak si. Cucu si. Lungput ṭhat thianhlim a rak biapimi si. Cucu nihin ah Pathian minung hna si. Minung lei in kan kal paoh le thisa lei kan kal paoh paoh bu ahcun Pathian sunparnak lang la lo Pathian he ral kan si peng lai. Cucu a rak si peng. Cucaah a biapi tuk i kannih cu hi vawlei mi kan si lo, vanmi kan si. Van siangpahrang fa kan si. Van nun cawng ding kan si. Cu lawnglawng hi Pathian minung sinak a rak si. Lei ah hin cawn ding a um lo. Kan cawn dingmi cu kan Bawipa Jesuh Khrist nun lawng hi rak si. A ka neh lawnglawng hi rak si. A muisam dawh hi a rak si. A chimmi bia dawh bia ṭha lawng hi cawn ding a rak si. A nunzia lawng te hi kan Bawipa Jesuh cawn ding lawng te a si. A zei thil man i cawn ding kan nei lo. Van siangpahrang kan khamh tio kan dawt cangmi kan Bawipa Jesuh Khrist a sinak lawnglawng hi cawn ding kan neihmi a si. Cucu kan si ahcun a dammi Khrihfabu nangmah le keimah hmangin sunparnak Bawipa co lai. Khrihfabu nangmah le keimah hmangin thluachuah tampi a hmumi si lai. Thluachuah hmuhnak hi minung pakhat thawng in rami a rak si. Chiatserhnak zong hi minung pakhat in rami a rak si. Khrihfabu thluachuah ram ah kan luh khawhnak ding zong hi minung pakhat dinfelnak Pathian he an i pehtlaihnak thawng thluachuah ram a rak lutmi si. Minung pakhat ningcang lo i umnak thawng zong Khrihfabu a ningcang lo um khawh rak si. Cucu pei rak si cu. Korin kuat khat ah ngan hlei ni na Paul nih kan cawnpiak cu. Pum chungah nge cu tampi um sihmanhsehlaw an i ṭheng lianglawng nain pakhat ah an ṭuan. Kut nih kei cu ke ka si lo ti hlah seh. Mit nih kei cu hna ka si hlah seh. Anmah le sining ti rian an ṭuan. Pum ṭhannak ding caah an ṭuan. Cu vialte an ṭuannak cu Pathian sunparnak caah a si a ti. Pathian nih kan pek ciomi thlarau laksawng um talent le ability thil ti khawhnak tuah khawhnak talent kan neihmi thlarau laksawng kha pum a simi Jesuh Khrih pum Khrihfabu caah hmang in ai pemi kan si. A nungmi raithawinak bantukin Pathian sinah kan i pe i nena cohlan awk tlakmi bantukin Bawipa nih a kan pek ciomi thlarau laksawng le talent hi kan hman a si i hi vawlei kal ning kha cawnmi si loin van nun kha cawngmi le vancung pennak uknak kha cawng i kan Bawipa Jesuh Khrist hnuzulmi rianṭuantu kan si ahcun vawlei cungah Bawipa a lawmhmi salṭha rianṭuan ti ṭha kan Bawipa hmai ah kan dir cio te lai. Ni khat cu vancung ah Jesuh nih salṭha Matthai 25 bantukin thong nga a karhtertu pa le thong hnih karh pa bantukin nang le kei zong salṭha timi kan sinak lai Bawipa nih kan zate cungah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.